Şu an Mollaköy'de avlanacağımız Avlak bölgesine doğru gidiyoruz. Tabii yolumuz biraz çok uzun değil ama en azından güzergahla ilgili fikriniz olması için şu anda yolculuğa çıktık. Oltaları atacağımız bölgeye gidiyoruz. Yalçın arkadaşım biraz önden gitti. Ben şu manzarayı, yürüyüş güzergahımızı sizlere göstermek istedim. Evet, daha önceleri buraya geldik. Güzel bölge. Şu sağ tarafımızda küçük bir göletimiz var. Güneş yeni doğuyor şu anda. İlerliyoruz. Evet, Yalçın Bey ileride gözüküyor. Şurada küçük bir dikkat etmemiz gereken bölge var. Oradan biraz dikkatli geçiyoruz. Evet. Yaz geldiği için gördüğünüz gibi otlar falan büyümüş. Yürüyüş yolunu biraz kapatmışlar. Bazen yürümekte güçlük çekiyoruz. Evet. Evet. İki farklı bölge var. Bir şu tarafta Avlak bölgemiz var. Bir de şu tarafta. Biz şu an daha önce de geldiğimiz bölgeye doğru hareket ediyoruz. Evet, şu anda bölgenin iç kısımlarına ilerliyoruz. Buraları sabahleyin işte bu kuş sesleri, kurbağa sesleri ve farklı kuşların ötüşleriyle renkleniyor, şenleniyor. Hatta şurada biraz durup dinlemenizi isterim. Geldiğimiz yol. Bu çekimi, gidiş çekimlerini fazla yapmıyoruz. Bu ortamı göstermek için şu anda böyle bir çekime karar verdik. Ama bundan sonra Avlak bölgelerinde tutacağımız balıklarla ilgili görüntüleri alacağız. Sadece şu doğal ortamı, güzel ortamı sizlerle paylaşma adına bu çekimi yapıyorum. Burası şu anda geçtiğimiz bölge. Kış aylarında yağışların bol olduğu zamanda burası suyla doluyor. Buradan geçmek artık imkansızlaşıyor. Biz tabii farklı bölgeleri değerlendirmek zorunda kalıyoruz. Buradan geçiş imkansızlaşıyor. Şu anda zaten o bölgenin sazlık kısmından geçeceğiz.
Daha önce gelen arkadaşlarımız bilir. Bu sazlık kısım çok ciddi anlamda suyla doluyor. Evet, şu bölgeden şu anda geçiyoruz. Kışın geçmek imkansızlaşıyor. Şurası da farklı bir avlak bölgesi. Demin yola ikiye ayrıldığı bölge. Bu bölgenin balığı da güzel ama biz bugün farklı bir yeri denemek istedik. Önceden test ettiğimiz yere geliyoruz. Evet. Şu anda Yalçın önce geldi. Yalçın rastgele. Evet, şu anda Avlak bölgesine geldik arkadaşlar. Son bir geniş bir açıyla size göstermek istiyorum. Sonra kamera kayıtlarını kapatacağım. İşte güneş, işte doğa ve işte balıkçılık rastgele.